အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါတူရီဝနာ channel ကနေပြီးတော့ပြန်လဲကြိုဆိုလိုက်ပါရဗျဒီနေ့မှာတော့ကျွန်တော်10ရက်5လ2023ဗုဒ္ဓဟူးနေ့အတွက်ဗီဒီယိုလေးကိုပြောပြပေးခြင်းပါတယ်ဗျဟုတ်ကဲ့ပါဒီဗီဒီယိုလေးကိုမပြောပြခင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တင်ပေးခဲ့တဲ့တပတ်စာဗီဒီယိုမှာထွက်သေးတာဆိုလို့9ပတ်တီးတစ်လုံးပဲထွက်သေးရပါတော့ဒါပတ်တီးလေးလုံးရွေးထုတ်ပေးတာ9ပတ်တီးတစ်လုံးပဲထွက်ပါသေးရဗျဒီတပတ်ကတော့ထူးထူးခြားခြားပဲဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဗုဒ္ဓမကျော်ပတ်တီးနှလုံးအမြဲတမ်းအပတ်တိုင်းရွေးထုတ်ပေးလို့ရှိရင်ဒီလိုနေ့တွေဆိုလို့ရှိရင်ဒါတစ်လုံးကတော့အမြဲတမ်းအောင်ပြီးသားဖြစ်နေပြီပေါ့နော်တစ်လုံးကတော့အမြဲတမ်းအောင်ပြီးသားဖြစ်နေပြီဒါပေမဲ့လို့ဒီဘက်မှာဗုဒ္ဓမကျော်ပတ်တီးလုံးဝမအောင်သေးဘူး2နဲ့3ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ရွေးထုတ်ပေးထားတာ2ပတ်တီးရော3ပတ်တီးရောလုံးဝမမိသေးပါဘူးဗျာနော်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကမွေးကနန်းလည်းမမိသေးဘူးနောက်တစ်ခုကနေတိုက်1ချင်းနေနေတိုက်ကနန်းတွေလည်းဒါမမိသေးဘူးမမိသေးတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်ဘာကိုပြောချင်တာလဲဆိုတော့အဓိကကျွန်တော်အမြဲတမ်းပြောသလိုပဲကနန်းကကောင်းပြီဆိုလို့ရှိရင်တောက်လျှောက်ကောင်းတယ်ပေါ့နော်မကောင်းဆိုလို့ရှိရင်ကနန်းကပ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့လည်းဘာမှလုပ်လို့မရအောင်အကောင်းဆုံးတော့စူးစမ်းပေးတယ်ဒါပေမဲ့လို့ကနန်းကပ်ပြီကနန်းမလိုက်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီအပတ်တွေကတော်တော်အဆင်မပြေရများတယ်ပေါ့နော်ဒါကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်ပြပေးချင်တာကဒီတစ်ပတ်မှာကျွန်တော်ကနန်းနေအဆင်မပြေတာလေးရှိနေတယ်ဒါကြောင့်မို့လို့ထိန်းသိမ်းဆော့ဖို့အတွက်ကျွန်တော်အကြံပြုပါတယ်ဗျာနော်ဟုတ်ကဲ့ပါပါတယ်ကျွန်တော်မိတ်ဆွေတွေအကုန်လုံးကိုလည်းရစေချင်တယ်ကျွန်တော်လည်းအကောင်းဆုံးစူးစမ်းပေးထားပါတယ်ဗျဒါပေမဲ့လို့ကနန်းမလိုက်တဲ့ခါကြလို့ရှိရင်မိတ်ဆွေတွေအတွက်အချိန်ကိုငွေပန်းဖြစ်မှာဆိုလို့ပါဗျာကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့ဗုဒ္ဓဦးနေ့အတွက်အချိန်တွေကကနေပေါက်ကနေတွေကိုဆက်ပြီးတော့ပြောပြပေးပါမယ်ဗျဗုဒ္ဓဦးနေ့မနက်ပိုင်းဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်16အချိန်ကိုရွေးပေးထားပါတယ်9:3ည48နဲ့ကတ်မှာဖြစ်ပါတယ်ဗျ16အချိန်ကို9:3ည48နဲ့ကတ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ရွေးထုတ်ထားတဲ့ပေါက်ကနေ8ကွက်ကတော့15 13ည14 18 65 63ည64 68ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ပေါက်ကနေ8ကွက်အကောင်းဆုံးရွေးထုတ်ပေးထားပါဗျာနော်နောက်တစ်ခုကဗုဒ္ဓနေ့ညနေပိုင်းအတွက်ဆိုလို့ရှိရင်တော့2ခွန်ချင်းဖြစ်ပါတယ်9:3ည48နဲ့ကတ်မှာဖြစ်ပါတယ်ဗျ2ခွန်ချင်းကို9:3ည48နဲ့ကတ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ရွေးထုတ်ထားတဲ့ပေါက်ကနန်း8ကွက်ကတော့25 23ည24 28ခွန်5ခွန်3ညခွန်4ခွန်8ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ပေါက်ကနန်း8ကွက်ရွေးထုတ်ပေးထားပါတယ်ဒါကတော့ဗုဒ္ဓနေ့ညနေပိုင်းအတွက်အချိန်ကြီးကဲကနေပေါက်ကနန်းဖြစ်ပါတယ်ဗျဟုတ်ကဲ့ပါကျွန်တော်ရဲ့ channel ကိုအမြဲတမ်းအားပေးနေတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့လည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဗျခုနှစ်သားသမီးများအပူရီရှိလို့ရှိရင်လည်းပေါက်ကနန်းတွေလည်းရကြပါစေဗျာနော်Maybe good times for the Martians, but not back here. To it, a vision of what software could do. What was your vision? Well, a computer on every desk and in every home. Right. I don't have one on my home or in my We're desk. We're working on that. Vice versa. But there was more to it than just that vision. You must here, welcome to here. The first question I kind of was interested in asking is what you think each has contributed to the computer and technology industry, starting with you, Steve. Have known, how early did you realize you knew something that could be exploited and to this extreme? Well, there were a small group of people who saw what this chip could do as it became more powerful. And we sort of felt like a special group because... For Bill and vice versa. I think, but the biggest thing was Bill was really focused on software before almost anybody else had a clue that it was really the software. It's like, I mean, it'd be kind of weird if the aliens landed in the ocean with parachutes and like, okay, nothing to fear. I mean, I think it ends up being... Bill, how about the contribution of Steve and Apple? Well, first I want to clarify, I'm not fake Steve Jobs. I actually looked at We were all working on it, and we thought someday these big computer companies are going to have a huge problem, and this thing is going to reach out to the entire world. But every year we just kept hiring more people working on it. It's been 20 years since we... Moot point because you want to bring the spaceship back. Like, these spaceships are expensive, okay? They're hard to build. You can't just leave them there. So whether or not people want to come back or not is kind of like they can jump on if they want, but they need the space. At an Apple ad from 1978. It was a print ad that shows you how ancient it was, and it said thousands of people have discovered the Apple computer. Thousands of people. 小学生でも笑わない熊田もバカウケ We had some very strange ads back then. We had one where it was in a kitchen, and there was a woman that looked like the wife, and she was typing in recipes on the computer with the husband looking on approvingly in the back. Started it, and we're not really to the full realization of that vision even today. Yeah. But this came to you more or less when you were in high school. You were so far ahead of people
in your high school class with knowledge of computers that the school. Yeah, stuff like that. Most people, some people here, but I don't think most people know that there was actually some Microsoft software in that Apple II computer. Do you want to talk about what happened there, or how that occurred? Our own U.S. Air Force is funding the Russians to compete against us. It's super messed up. I mean, what the, Didn't you say to me earlier in this conversation, we don't want to do business with... The original Apple II BASIC, the integer BASIC, we had nothing to do with. But then there was a floating point one where, and I mostly worked with Woz on that. I made 2 years late. What went wrong? Well, I do have an issue with punctuality, I have to admit. You have this great shot of green plants on a red background, and I thought, okay, maybe... Jerks. Who does? Right. Well, so I'm wondering, well, in my business, sadly, it's occasionally necessary. Much unfortunate. The Model X is now